teacher ครู doctor หมอ programmer chef flight attendant air hostess learn Thai for your real life and today let's learn Thai jobs together Can you say these jobs in Thai คุณรู้จักอาชีพเหล่านี้เป็นภาษาไทยไหมคะ Let's learn Thai jobs together วันนี้มาเรียนชื่ออาชีพภาษาไทยกันนะคะ These are very common jobs you will hear in real life ครู Teachers help people learn and grow Say it with me ครูหมอ Doctors help people feel better. Say it with me. หมอ Office worker พนักงาน office. Many people work hard in offices every day. One more time. พนักงาน office. วิศวกร Engineers build the world around us. Say it slowly. วิศวกรนักเรียน Students learn new things every day นักเรียน Seller พ่อค้า or แม่ค้า Thai markets are full of friendly sellers พ่อค้า or แม่ค้า Driver คนขับรถDrivers help people travel safely. คนขับรถ Restaurant staff พนักงานร้านอาหาร They help make meals special. พนักงานร้านอาหาร Chef Chefs create delicious food with love. Chef Marketer นักการตลาด Marketers help people discover new things นักการตลาด Accountant นักบัญชี They help businesses manage money carefully นักบัญชี Programmer Programmers build amazing things with code Programmer YouTubers share stories and ideas with the world. YouTuber Business owner เจ้าของธุรกิจ Business owners create opportunities for people. เจ้าของธุรกิจ Police officer ตำรวจ Police officers help keep people safe. ตำรวจNurse พยาบาล Nurses take care of people with kindness พยาบาล Designer นักออกแบบ Designers bring creative ideas to life นักออกแบบ Photographer ช่างภาพ Photographers capture beautiful memories ช่างภาพFlight attendant, air hostess. They help people travel around the world. Air hostess. Here is a useful Thai pattern. ฉันเป็นอาชีพ It means I am a profession. For example, ฉันเป็นครู I am a teacher. ฉันเป็นวิศวกร I am an engineer. Practice พูดตามนะคะ Repeat after me. ฉันเป็นครู ฉันเป็นหมอ ฉันเป็นโปรแกรมเมอร์ ฉันเป็นนักเรียน
Good job. Summary. Today, we learned Thai jobs together. We learned vocabulary and jobs. We practiced pronunciation and sentence patterns. We can use Thai in everyday life. Practice every day and you will improve. Thank you for learning Thai with me today. แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ What's your job? คุณทำอาชีพอะไรคะ Try commenting in Thai. I want to read your answer. See you in the next lesson. Bye bye.